Small, it's a small nightclub or restaurant. Bistro is. Small nightclub or restaurant. The kind that you would find in Europe. It's their à la carte, what is à la carte? Food à la carte, Probably. จานเดียว Probably. A lot of snack food. all snack food. A lot of snack food. ในผับ And then not really all fancy. restaurant Not fancy. Not so fancy. Just food that you would enjoy with a drink. Not fancy. เนี่ยเราเอาไป They ที่ไหน use that word bistro to make it sound like, how should I, fancy. You know, instead of just saying bar or club, bistro makes it sound like, ooh, you know, yeah. A small night club. Yeah, a small nightclub, a small little bar, right in the corner, little place, not big, not big, ยุโรป small. ยุโรป Bistro, อ๋อ bistro, yeah. French word. And teacher, many early about electric a lot of how to manage the It's a French word, it's a French word. ร้านอาหาร ที่เราไปชิมที่สู้กลายเป็นอาหารจานเดียวอ่ะกลายเป็นอาหารจานเดียว It can also be, it can be, it's usually a smaller place. And the owner decides what kind of food. It can be simple food, it can be fancy food, but small. Not like a big club, maybe pictures on the wall of You can see on the road, on the street. yeah, That, for example, the Silom Road, the line Silom Road. those are little bistros, yeah. Silom Road. Yeah, those are little bistros. 就 Yes. 就Victor send the top food, I'm sorry, the top food, is it Victor it top good? top food, Oh, shop food? It could be. send not send. It could be, or it could be, No, but it could be Top fancy. it's but small small house, top food, send the Victor. Probably not. No. You mean like on the market, ที่นู่น 85 ใช่ soy, ที่ในตรงนี้เป็นแพงหน่อย 85 soy? โรงแรมแม่น้ำถึง บิสโตร 300 ค่ะ อันนี้ ร้านอาหารเนี่ยเหรอ ระยะบิสโตร No, not มันเป็น even. ร้านอาหารเล็ก ร้านอาหารค่ะร้านอาหาร ร้านอาหารเล็กไม่ใช่ก็ชอบทุกไม่ใช่เหรอ Can't wait to เนี่ย get ค่ะ it. เนี่ยค่ะระดับอย่างเงี้ยค่ะเอาเฮ้ย แต่ในห้อง นี่คืออะไร เอาไม่เอาเลย บิสโตรบิสโตรนี่แหละ Not so fancy, but different. A place that you would like to go with your friends. because Not a big night. I go to eat something have a shop. ไม่ใช่แล้ว You mean like 85? You mean like soy 85? No, that wouldn't be a bistro. No, that would be, no, เป็นร้านเล็ก no, not so much, not so แต่ much. ที่ไปเขาก็พูดอาหารจานเดียวเราจะมาขายเครื่องดื่มซะด้วย Sue, what word did you want to know? You wanted to know a word. And dispose? Maybe Send the dispose. restaurant, small restaurant, Yeah, a little small, small restaurant. like people can go in, it's a fancy word for a little restaurant, really. The fancy สิ่ง word. นั้นจะขาย The little tables outside, you can sit and smell the fumes and. ร้านเล็กร้านเล็กคล้ายๆร้านเล็กๆนะ ๆร้านอาหารเล็ก จานใหญ่ ดูว่าเป็นร้านอาหารเล็กก็ได้ จานใหญ่ที่ตู้เลยจานเล็กที่เรานอน อาจารย์เท่าไหร่ ในเรื่องเราจีร้อนไง เพราะอะไรไม่รู้ แต่ไม่รู้ถ้าเป็นเราเป็นไม่คิดเลยไงไม่คิดเลย จีนค่ะผู้มาค่ะ1,200 1,500 อาจารย์ตอนหลังโรงพยาบาลเนี่ย หรือของแค่ของการการของการที่หมายที่ Okay, Dispo, you have a computer that doesn't work. เออ
I want to know about when people cannot use electric, right? Laundry, TV, and computer, cell phone, and where we throw away. Here, ชื่อดีไม่ได้ disposal spot. โบราณของอีแซ่บจะไป Disposal, okay. In the, Okay. once again, I talked about this. Computers have all kinds of chemicals, Yeah. metal, Dangerous. nasty stuff. Yeah. So you can't throw them because it's not good for the environment. It's not good to throw them in the dump and put them in piles, and then they break and they leak into the soil, and the soil gets contaminated in the water. So listen to what happens. So you take them to a place in Bangkok, they would say, go to 85 Silom Road and put the computer there, put the cell phone there, put the whatever there. Then what they do, this is bad. Then what they do, at least in my country, they go ahead, they take all these computers. Where do you think they ship them? I think it's dangerous for people. Some people Yes. they keep for sale. People. It's and very dangerous to sell open and, that stuff up. But Sue, where do you think they send all the computers they get in the United States? Where do you think they go? Who do you think buys them? Guess what country? outside. Outside. Guess Guess what country buys all that stuff? Right here in Southeast Asia. เพราะว่าเราคนเอาไปขายนะพวกนี้นะ ถามจากที่ไหน ฮะ เขาถามอยู่ในกระเป๋าว่ามาที่ไหนซื้อไป China China. China yeah China. we spread the satellite แต่ต้องเอาความเป็น CPU ออกมาก่อนนะคะ So they take these computers, these cell phones, these electronics, these printers. They take them to a place, and someone from China will buy them. the computer Will buy, yeah, but they're no good. So they'll buy them, give the town, the city, the money, then they put them on a big boat, a big freighter, ship them to China, and then the people, the poor people, break them up and take them apart. Yeah, I think about many like Thailand. So what they have is now problems. 6 million people how I think everyone have a lot. Yeah. And then when they go to Throw them out. and and people keep poor people keep and they Break them up. and go to inside cell and then they like And they get sick, cancer. Yeah, cancer. And that's what's happening, that for my country, these places that collect them will sell them to China. China will buy them. And then poor people on the street, they'll have like a whole pile like this. We'll take them, bang them, touch them, put them aside, and then they'll sell that to place. So cancer, no good, very bad, And then very bad. I think the government cannot, the government can mandate for electric. They'll sell some of that junk in the computer to companies that'll sell it back to the computer makers to make money, recycle. It's called recycling, absolutely. ทำไมเอาไปที่ประเทศไชน่าขายให้ประเทศ ที่แรกซิงเนี่ยไปเก็บไปแกะอะไรเนี่ย Recycle. To use again. แล้วเขาก็ส่งมาที่ประเทศไทย You see these poor people in Phnom Penh, you see them here in Bangkok, they collect plastic, they collect cardboard, cans, and they'll sell them to recyclers. To recycle.
who will sell them to companies to make new cans, new cardboard, new paper, new computers. Always poor people. That's how they make a living. It's like, all right, let's do. แล้วก็พวกลายอีกเยอะแยะหนึ่ง It's not good. So a lot of the farm. It's always the poor people. พี่เอก That's how they do พี่ it. เอกเซ็นชื่อยัง กินยังให้เขาเซ็นเฉยๆยังไม่เซ็นเล่มนี้เลย อะไร เขียน พี่ปิวเขียนยังเรียกหลายครั้งแล้วนะ เขียนแล้วผมเขียนแล้ว เรียกให้พี่เอกเรียกหลายครั้งแล้วรำคาญแล้วรำคาญแล้วนะเดี๋ยวแม่เขียนแล้วไม่เขียนเลยน่าเบื่อแล้วก็นอน อย่าเราลูกมันเปลี่ยนเอาไม่มีลูกอ่ะเขาเขียนทุกคนแล้วเดี๋ยวคุณคนเดียว เขียนไม่เป็น ไม่เขียนแค่ชื่อเล่มชื่อแล้วโอ้ เก่งเขาถามมาเริ่มเป็นจริงที่นี่ ที่เขียนตัวอย่างให้ดูที่นี่เดี๋ยวจะลอก เลิกนะที่ว่า พูดภาษาไทยมาแล้วที่เขียนมาภาษา ข้างหลังไม่เขียนนะไม่ได้เก็บเอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่ลูกข้างหลังเดี๋ยว รำคาญมากไม่เรียกหลายทีเลยเรื่องเขียนมียาเยอะ จะตัดเดือน ตัวนี้ว่า ตัด เดี๋ยว เงินเลยเดี๋ยวพาไปเรียนด้วย เขียนตัวอย่างให้ที่ไหน ไม่ต้องเขียน รำคาญมาก เล่นโบมากเรื่อง เขี เขี ย ย น น แอนมีข่าวอย่างว่าที่เคย นี่เดือนกุมภามีนาเมษาเอรีไอมา เขียนชื่อเองเป็นโบราณเนี่ยนะคะไป Now, I think when I, ไม่ใส่ใจ that's when I ตัว go, เอง when I leave, you should have maybe John, จอนที่จะต้องโดนนะ the other idea. Teacher I want to know about Peter John His eyes good, he had the other eye done. He had both eyes for cataracts. ฟังให้ Peter John ดู He had cataracts, ที่ both ที่ eyes. เดินเลสมันอยู่เป็นทูริสต์วันนั้น เขียนไม่เจอ ก็แสดงถึง No, no patch. no E S E So he has, ไม่ต้อง he'll either teach here, maybe ฟังให้ Peter John Eddie, อ๋ออันนี้ you know Eddie? เรียนแล้ว Yeah, Eddie, มี maybe มี Eddie. ได้ We will be back on March He'll be coming back, yes. Eddie, let me tell you about Eddie. Eddie maybe wants to be a brother, like John or like Tim. He wants to be religious brother. So he has to, if he decides, go into training. Then he'll go to China maybe 2 years, then he goes some, I don't know, big thing. But that's what he's thinking. But this time he will back to Thailand to No, he's gonna be back, yeah. He would be back now. But the only problem is that they've got two, mother and daughter, over at Wat Proc. อ๋อ And then they have really, and then they have Easter. They're leaving March 20th, เดือนหน้า so they're done March 20th. Now Peter John stay at home or at the hospital No, home. at home โอเค who take care But nobody Tim was helping him, but Tim is sick with a cold, bad cold. อ้าว And John has a lung problem, so if he gets sick, อ๋อไวเซนซิทีฟ yeah, can't breathe. He's 78. อย่า oh Yeah, and and I'm very worried about เจ็ดสิบแปดแล้ว I'm worried about him. worry about him oh yeah they stay alone oh He's not. ที่จะสาม He คน lives in Chinatown. I ไอโดแต่ละน้อยเวน Beautiful. Like we went to this, ห้องอยากให้ when ไป we อยู่ went ใน to โรง Chinatown, he took us to his apartment to see what he's collected. He likes Chinese and Japanese art. You should see the thing. บิ๊กบิ๊กรูป No, small condo he rents. สำหรับที่แค่ It's right on the river. You can see it when you go on the river. It's in Chinatown. You get off at that, เนาะ you get off at that pier, I can't remember which one in Chinatown. And then it's the big orange building you see from the water. So his condo, he rents, overlooks the river. oh It's really quite beautiful. ก็สอง กูคือ
16 นี่ maybe? สิเดวิลวิว 16 maybe. But he has beautiful things. Because he was in Central, he was in Middle East, he was in Latin America, he was in, all over the world. all over เนี่ย all over ที่ประเทศสิงคโปร์นะแล้วที่จะเก็บของคนที่อยากจะเก็บของที่ประเทศไปซื้อเป็นคนที่ของที่ของเนี่ยซื้อจากที่อะไรมีหมดเหมือนที่ไหนไหนที่มันสวยติดใจHe did, but Đi trái. Hay là đi sờ bài không? you heard, you heard about Phnom Penh today, straight from the horse's mouth. So what do you think that means? To hear something straight from the horse's mouth? เดี๋ยว11 โมงก็ What ได้ do you think that means? 11 โมงก็ได้ที่11 Straight from the horse's mouth. ให้มันเลิกก่อนไม่ดีเหรอ This is a big one we use all the time. To hear something straight from the horse's mouth. What do you think it means? Straight from the horse's mouth. Robert, what do you think it means? Straight from the horse's mouth. ถามเอกคุณเอก Remember lunch Friday? yes Friday lunch. I wait look forward Yeah, we'll make sure we get, everybody can take food home. โอเคเลย If you want to. What do you think Horse. this means? The horse means the story of true. caring meaning เนยไม่เขียนเนยเป็นพาเนยสำนักเนยถ้าสุพรรณเนยไม่เขียนเลยสุพรรณ อาจารย์ได้เขียนยัง อาจารย์เขียนตรงไหนไม่ได้ดูที่แรกๆเลยอ่ะ meaning ต้องที่ในห้องท่าสมาธิ true hearing เป็นไงคะพวกเราเลยพวกไม่ได้ดูที่ตรงไอ้ต้อยยังไม่เขียนไอ้ต้อยอยู่ วันที่4เป็นผู้เขียนมา Did she use anything on the board last week? Did she write things on the board? มี Explain เขียน things? ได้ไหม The teacher? มีไหม She explained things? พูดก่อนมีเขียนได้ไหม Yeah, the other teacher. Did she explain? สร้างสร้าง Did she explain things? She gave idiom every day. Oh, that's all? Every day. That's all? No, วันที่เนี่ย only one idiom. Could she teach? I mean, did she know how to teach? บุ๊กทรี Easy. I warned you, I told ไม่ใช่ไม่ใช่ you, without saying anything. ไม่ใช่she give the book every one paragraph everyone read How to teach you. แล้วที่สิบแปดเดี๋ยวเราไปเรียน Many remember. Straight from the horse's mouth. Okay, to hear something from a person who was there, who saw it, or who knows that something is true. Trump was a perfect example when he went on television and said, oh, in Sweden, the refugees
caused a riot and there were many problems. Well, that didn't happen. Came back. อ๋อแล้วเนี่ย That didn't happen. ประโยชน์สุดท้ายอะไรบางทีบอกว่า To believe something is that you have to trust who tells you that, straight from the horse's mouth. If I said to you, tomorrow someone is going to come in here and give you 1,000 baht. So make sure you're here. Would you believe me? I mean, no you have to decide if that's true or not. it is true So if you hear something straight from the heart, you have to know who's telling you that. อ่าฮะ If somebody on the street said, oh boy, they just killed the Abadan to make that Mako what? Would you believe that? Probably not, because he wasn't there. You have to know who's telling you something to believe it. For example, when you explain about the meaning of the idiom, I hear something through from the horse mouth. Yeah, The teacher. I'm the teacher, I'm the horse's Yeah, mouth. as I'm much the as- person that's telling you, yes. I believe that's If you trust me. But if there's somebody that's walking on the street and told you, oh yeah, straight from, what does that mean? You would probably say, wait a minute. I have a grain of salt. I have a grain of You salt. have, yes. There's an element of doubt, a grain Of of salt. doubt. Yes, we have. แล้วกันว่า teacher, Yeah. you said I was on mouth. That is the truth. Okay? Correct. Yeah. So when somebody is telling you something, you have to figure out who's telling you the truth or not. If you believe the person, oh, I was there and I saw it, and you know the person. From the mother, father, and the teacher, not the boyfriend. No, exactly. Yeah, exactly. เชื่อไหมอ่ะ Exactly. คนที่น่าเชื่อถือเนี่ยฟังจาก อันนี้น่าเชื่อถือ น่าเชื่อถือคนที่เชื่อถือแน่เขาจะ เชื่อถือได้ This is a cute one. เชื่อถือได้ We have this one and the คนน่าเชื่อถือได้เขาจะขวัญได้ได้โตความจริงต้อง We have some things for the course. Yeah. Speak of the devil. Supan just walked in. Speak of the devil. Supan just walked into class. Speak of the devil. Nook just came back to class. Okay? So speaking of the devil means that you were just talking about the person. พูดถึงคนคนข้างในพูดถึง When you talk about the third person, he walk in his mouth. You know, เขาพูดเข้ามา ตายยาก Too difficult to die. โอ้ย Thầy เอาไปเขาไม่ได้ใช้ ตอนนี้ไทยอยู่โกคนนี้ต่างกันเลย เอา if we had been talking, I was worried about Supan this morning. สปีก So I was saying, if we said, gee, where's Supan today? I wonder if everything is okay. And Supan came walking in, I would say, oh, speak of the devil. Here's Supan. ได้หมด when you ask about rainbow walk coming. It's kind of, when you say devil, devil means bad things, but it's not that. It's like, Different. it's kind of like a friendly way of saying, oh, gee. Just talking Yeah. about the person. You're just talking about the person when he or she comes in or arrives in the room. Let me straighten this out.
This isn't, when you say devil, this doesn't mean a bad thing. This just means, oh my goodness, look at this person. Speak of the devil. Teacher not mean the ghost. No, no, no. No, that's a good question. That doesn't mean a ghost. Just ask. You were just talking about someone and here they come. You ever have a friend that you're talking about, or in your mind you say, gee, I haven't seen Toy in a long time, and I'm walking down the street and there's Toy. Speak of the devil, there's Toy. Speak of the devil. Yeah, devil. Not a bad thing, not a Devil or devil. kind of a nice thing, a nice thing to say. Talking about Teacher John. Somebody that you like, or maybe don't like. Get lower. No or devil. Speak of the devil or no. Devil. Devil. You know the devil is, Devil. you know what devil is. Devil is like, How to pronounce? what in Buddhism is a very bad thing, spirit. What's a bad spirit? In Buddhism, who would that be? 应该是来从那个 spirit Who would that be? Huh? In Buddhism, what would a devil be? What would a very bad thing be? A person or animal or? What could it be? You could say, speak of the Naga, and then somebody comes walking in, and you were just thinking of that person, or you were just wondering where they were. And then they come around the corner, and you could say, speak of the Naga. Yes, speak of that person. It means How to pronounce devil? devil, Devil. devil, devil. You know, and you don't, do you have Halloween here? Do you celebrate Halloween? 在上 place Yeah, well, you know the devil that has they the, put something yeah, and he has the horns. I can't draw very well, John. เอ๊ะตกลงจะพาครูเที่ยวเปล่าเนี่ย ไม่สนใจ You gonna ปล่อยเข้าไป ดีแล้วไม่เปิดเงินเป็น You know, ข then นม he ต้ม has, ได้กินขนมต้มหอม then he has a body, and then he has แล้วก็ that หลังจากทานข้าวแล้วว่าเขาเรียก kind of like that arrow that he holds. ไม่เอาแล้ว เป็นบางคนชอบไป Down here, and holds that arrow. Devil. You know, on Halloween. You know, ไล่กระโดด like a what? โกด Like a ghost. You could say ghost. ไปแล้ว Speak of the ghost. สปิริตโกด You could say ghost, absolutely. Speak of the ghost, speak of the devil. Because the devil is kind of a ghost. เป็นไอ้ต้องอยู่ด้วยค่ะอยู่น้ำเดือดมาก Well, one thing about being here, I lost some weight. ถ้ามันถ้ามัน I lost some fat. I'm giving all my นี่ถ้าวันนี้จะพาไปดูผัดไทยแล้วมีงานเอาไปดูผัดไทยแล้วให้ใจดูพาพี่จะไปกินผัดไทยวันนี้นะจะพาไปกินในโรงเรียน สีตรงนี้เลย ที่เราไปที่ชอบ ไม่ใช่หรอ Yeah. today วันนี้เหรอ เอาไหมไป today เนี่ยแพลนโกลัน Yes, we're going to, ใช่ไหม there's a museum โอเค that has, it was in the newspaper yesterday. let's see you got review see you for lunch today Maybe another day? today when tomorrow Tomorrow, it's Wednesday. What's tomorrow? today Wednesday Wednesday. Yeah, we can go Wednesday tomorrow. นี่พี่นักศึกษานะที่นี่ไง tomorrow โอเค Where? somewhere เดอะ We're going Friday. We're ไป going ที่นั่ง Friday. ที่มันเมฆ No, นะ no retreat. ที่ No, นั่งที่มันเมฆก็สวยนะ no, I treat, no. We go Friday. I'm treating you. มันจะ treat you too That's only fair. No, that's fair. Thank you All this time, I have all these things that I'm getting and Thank you very much thank you. ที่เชื่อว่าจะเซโน Huh? Because we're going Friday. Oh,